ជម្រាបសួរបងប្អូនសួស្ដីកុំមកកាន់មីស្ទ័រស្មីអូសូលបាទថ្ងៃនេះដែរគឺខ្ញុំមានវីដេអូថ្មីមួយទៅឲ្យបងប្អូនថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទគឺអត់បានធ្វើការអានបុកឬក៏ធ្វើការបរៀនបងប្អូនពីបច្ចេកវិទ្យាផ្សេងៗទៅទូទៅផងគឺថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំបាទគឺមានវីដេអូថ្មីរៀងខ្លាំងបងប្អូនថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានវីដេអូគឺចង់បង្ហាញបងប្អូននៅទូរស័ព្ទមួយទឹកបាទគឺដែលជាបាទទូរស័ព្ទបាទ model VIVO Y91cបាទដែលជាបាទទូរស័ព្ទបាទគឺវារៀងចេញដូចជា មួយឆ្នាំជាងបងប្អូនដែលជាទូរស័ព្ដបាទរបស់ក្រុមហ៊ុន VIVO V ចេញនឹងយូរបន្តិចរយៈពេលមួយឆ្នាំជាងបងប្អូនរសាតឡូវគឺវាមានតម្លៃទូថ្លៃរបស់ដែរបងប្អូនរសាវាគឺទូរស័ព្ទបន្តិចហើយក៏វារៀងថ្មីបន្តិចដែរបងប្អូនបាទការដែលវាចេញដំបូងគឺវាមានតម្លៃរហូតដល់ 145 បាទហើយចំពោះទូរស័ព្ទបាទ VIVO Y91c ហ្នឹងដែរបាទគឺខ្ញុំលក់ក្នុងតម្លៃប្រហែលតែ 179 ដុល្លារតែប៉ុណ្ណោះបាទតោះឥឡូវខ្ញុំនឹងបង្ហាញពីលក្ខណៈពិសេសរបស់ បាទបាទបងប្អូនផ្នែកខាងក្រោមនេះគឺមានរន្ធបំពង់សម្លេងខាងសាប្រភេទបាទគឺមីក្រូ USB មានរន្ធមិចហើយនឹងបាទគឺមានរន្ធសាកគឺ3.5 មីលីម៉ែត្រផងដែរបាទផ្នែកចំហៀងនេះគឺមានទេគឺបាទអានេះគឺមានកន្លែងដាក់ស៊ីមបាទគឺកន្លែងមជុលចាក់ស៊ីមបាទគឺដាក់ស៊ីមបាន 2 ហ្នឹងថែមមុំរីកាបានមួយបាទផ្នែកខាងលើនេះមានទេបាទបាទហើយចំពោះផ្នែកខាងក្រោយរបស់ VIVO Y91c គឺលឿងផ្លាស់មួយបងប្អូនបាទគឺកាមេរ៉ានេះគឺមានទំហំរហូតដល់13មេហ្គាហ្វិកសែលបាទហើយចំពោះកាមេរ៉ាមុខរបស់វាគឺមានទំហំត្រឹមតែ5មេហ្គាហ្វិកសែលទេបងប្អូនតាមកាមេរ៉ាមុខកាមេរ៉ាក្រោយនេះបាទគឺមានទំហំ13មេហ្គាហ្វិកសែលមែនមែនប៉ុន្តែបាទប្រសិនបើយើងប្រៀបធៀបអាប្រណាប្រាំមេហ្គាហ្វិកសែលនេះគឺអាកាមេរ៉ាមុខវានេះគឺវាស្អាតថតស្អាតជាងបងប្អូនគឺវាមានលក្ខណៈថាយើងថតសែលហ្វីស្អុយគឺ វាថតរីស្អាតតែបើថាវាមិនស្អាតដោយទូរស័ព្ទដែលគេចេញសេរីថ្មីថាវាចេញសេរីទំនើបទៅលើគេអាចមានការអាប់ដេតរហូតដល់16មេឬក៏32មេបងប្អូនថាវាមានទំហំត្រឹមតែ5មេដូច្នេះវាមិនសូវច្បាស់ទេបងប្អូនតែចំពោះបងប្អូនដែលគិតយកទៅថតយកលេង Facebook YouTube អីគឺយើងអាចថតកាមេរ៉ាក្រោយឬក៏កាមេរ៉ាមុខយើងអាចសែលហ្វីបាន2មីលីបាទគឺវាអាចទទួលបានរូបភាពមួយដែលគួរសមដែរយើងអាចបោះក្នុងសូសលមីឌីយាបាទបាទបាទតោះហើយលក្ខណៈពិសេសម្យ៉ាងទៀតដល់បងប្អូនគឺបាទ ពោះ VIVO Y91c ដែរបាទគឺយើងមានរ៉េមរហូតទៅដល់4G បាទគឺវាមានរ៉េមឥឡូវយើងឆែកមើលសិនបាទម៉ូស្តូអេនស្ពេសបាទគឺមានរ៉េម4G និងមានអង្គតុក 32G បាទគឺមានរ៉េមអស់3សំទុះបងប្អូនគឺមានរ៉េមតាំងតែ 3G ហើយនិងមានអង្គតុក 32G បាទហើយក៏VIVO Y91c នេះដែរបាទគឺវាមានទំហំថ្មរហូតទៅដល់4530 mAh បាទហើយគឺមានទំហំអេក្រង់ត្រឹមតែ6.22 inch ដែរប៉ុណ្ណោះបាទគឺមានន័យថាវារៀងតូចបាទតូចហើយគឺស្ដើងបាទគឺមានកម្រាស់មានកម្រាស់ក៏រៀងស្ដើងដែរបងប្អូនមើលទៅគឺវាស្ដើងហើយយើងកាន់ស្រួលបងប្អូនវាស្មាតហ្វូនដែលតូចរៀងតូចបងតូចច្រឡឹងហើយវាស្អាតបងប្អូនតែ ไว้เครื่องสมุทรซีชีสุสับได้สตรีชาบันไดการวิจัยน้ำบ่งคือบาดคือวีโวกรมหุ่นวีโวคือลูกดักมีเต้น้ำบ่งคือวีจิงน้ำบ่งคือวีสมัติเพียบคลังกระบาดบันไดวีมันเป็นชีสุสับขนมน้ำไหลกอบบาดวีชีสุสับแต่มีน้ำไหลมันชุ่มบันไดมันมีสมัติเพียบคลังให้คือสังคมนักบ่งโอนพิจารณ์นั่งเคยเก็บปลาบ่งโอนคืออาไว้เครื่องสมุทรซีนี่มีบ่งโอนยังปลาเจ้ามาบ่งโอนสารแต่มีการวิจัยทำไมต้องดมบาดมันเสียมุกวิตโอมีน้ำไหลทำแต่มารวยใส่สมบูรณ์วีชีสุสับได้
pi bai pư bạn miền pi pư bạn pư này nằng pư này bạn anh ấy cứ chia một đẹp xe trong ôn sáng thì cái giống đạo vì màu trong nguyên thế là vì mặt tức bạn này vì xây xây và đôi miền bốn la một ôn bạn hai vì miền nhầm luộc không đồng lại trầm té chết sập trăm đô la bạn cứ xem là sam sập sầm mơn tại bọn nó bạn vì chia đồng lại mỗi bạn đã sập bóng ôn này cất miền thạch cao với sông bạn cất đạo miền lui chơi một trong tình là dù sập thay là sao tao vì tao ôn một môn với nhóm vì bóng ôn này chia subscriber bọc nhóm cứ bóng ôn bạn đăng bóng ôn cứ video nhóm vì đang cứ nhóm ăn bọc nơi video thay hai phía khác cái nhóm miền cà và riêng miền gạ cà tiếp tục nâng bị chạy bị chi khá khá đấy ôn và thà là lời nick cái nhóm miền chi vì tàu tu sắm một tấc tiền bóng ôn là bây giờ trong buộc bóng ôn thì cần trong chiêu nơi tu sắm một tấc một tấc bạn cứ đặt đơn là chiêu nó tin nam bóng ôn cứ bóng ôn anh chiêu nơi hàng bọc nhóm thừa bạn cứ tạo la để smey tinh lụa tu sắm đáy xa rồi luôn bạn cứ miền tị tăng nơi xa rồi luôn sau một xa bạc công khe xem riêng bạn rồi buộc bóng ôn là tu sắm nào vì tàu bóng nhóm cứ bóng ôn anh chat được không mà lấy từ sau bọn nhóm số đọc một môi đầm buồn bay về đầu hai cái nhóm của ai miền ca nhà từ khai công xem xây đầm ôn sân chỉ bông ôn trong chiếu cứ bông ôn anh tiếp tục một tam facebook nhóm đưa gọi anh được ai không mà lấy bọn nhóm mà phải chuyện đồng tiết cứ số đọc trầm môi đọc trầm buồn bay bị đầu người đưa bông ôn anh mà hàng đọc trong xưa bạn đọc bên đây để nhóm bạn bằng bằng hai bông ôn trạm tích tăng nữa một video tối bông ôn bông ôn anh mà đầu tinh hàng xưa có vì là ở đây bạn được chia tầm nội kẹt bông ôn mà sân chỉ riêng tinh tam online mà tích là cứ vì ai đã vì miền Hà Nội pay bạn Hà Nội pay bé khác cứ bóng ôn tập tục chật nhom bạn thì pí cứ như anh tình tới bé khác cứ tu sợ về miền Bành Hà tịch tôi với bóng ôn và bạn nhà tôi nhà mau bóng ôn đi chia chấm nội cứ nhom bóng hai bóng ôn bị phò lủng bát nâng phò nghi sâu bóng ôn bạn không là đấy cứ chia ca kết bóng ôn thì bóng ôn kết ao nhom nhà tới có nhom nhà hơi bên miền nhà tới nhom mà miền ca tân yêu bóng ôn cứ nhom tân yêu được khi nhom ôn cứ nhom tân yêu thấy bạn bạn tha tu sắp mũi tức được cái thay ông ôn cứ nhom miên tất cả tần ni rồi hô tập đoan mũi khai ông ôn cứ nhom miên cả tần ni rồi hô tập đoan mũi khai bảo ông ôn được chia tu sắp vài cái mũi xin đây và xin cho ông ôn mà nơi khai thấy thấy ngay đây mà nơi chụp nhom ông ôn trong tinh ấy bạn cứ nhom miên cả tần ni ông ôn tinh nhom tới cứ nhom tần ni rị biến mũi khai và xin cho ông ôn làm số lúc cứ ông ôn anh nhà bằng nhom bên anh đôi chỉ lui được anh đôi chỉ tu sắp xin xin bạn áo lúc tam gọi lại xa là dương anh tình sẽ bóng ôn hơi bóng ôn lên bánh hát bóng ôn chạm bằng nhóm đưa tay với nhóm là bây dừng cho cha cái điều bóng ôn bạc to bạn đã lấy bạn nhưng đưa cho bóng ôn mơ là bóng ôn cứ tựa vai cái sập mùi xí với chia bạn cứ bia nơi thật xa bóng ôn chia tu sạp cứ do như là tu là bóng viết cái sát cái sập bị rồi hay cái con bóng viết cứ sật thật xa bóng ôn bóng ôn mơ tới hơi và chị bóng thì bóng ôn là mê hai nhóm thọt nó bị tựa ô dết xa bì nhà bóng ôn ọt xa đây bóng ôn bạn cà rô xì bây giờ sầm khán cứ miên phết sọt strong bạn để xem ba chị ông ôn tìm một một video ông ôn dần chơi bây giờ miên phết sọt strong cứ anh chị và cả mọi dân cà rô xì bây giờ nâng chiên từ một chiên đậm nạc cà từ bảy tỷ gram bây giờ ai ba ông ôn dần chơi bây giờ rô xì bao prà kế dân nâng giờ tới dân đặt môi thấy miên kí sọt kí ông ôn định vua này na kí được nhau mình tự tin được kí bọc làm đó cứ dân nâng chọc tên dân nâng sọt giờ tới ông ôn bây giờ ai dân nâng prap to khi ta sẽ chọc tên nhà cái này sẽ ra ông ôn đi cứ chiên bạn một bóng ôn là vô làm hai kim hai nhóm là tinh mày mà xa cứ mình ca đi con nói có chụp là tinh hàng ở đây mình này đàm tha ôi mà tha tu sắp khổ áo bóp ra ra cho mày hốc chậu đem ôn cái nào kia xì bọc dưỡng dưỡng khăn bóng ôn dưỡng mình cảm chất dưỡng chụp từ tinh mình là bỏ anh là ô đưa mày gì xin cho mình chúm rơi xin chít kê năng tư chúm rơi xê cho bóng ôn là khâm nào bóng ôn năng vô chúm nói nâu bóng ôn bạn to lời chô mò sách đưa như vậy bạn bọn lời VIVO cái vai cái xe môi xí cứ bạn cứ miền tìm bố cái này cứ bư riêng này bạn bư riêng có mai cắt cái này cứ bư riêng khiêu cắt bóng ôn mà tới vì xa bóng ôn mà xin cho bóng ôn để miền thải bị ca trong chất sập năm đô la bóng ôn trong chiêu lưu tu sạc một tức bóng ôn nằm đăng nhật chơi rơi vô một nào bạn bóng ôn cứ ai chơi rơi vô VIVO vai cái xe môi xí bạn bóng ôn cứ vì tạch ra bóng ôn đi chú sạp để bóng ôn trong này vô tới trong lên Facebook YouTube được ai lên kê một bài lịch chân trong graphic tôi cho dừng ai lịch ba bằng đấy vì mình rất smooth đi bóng ôn trong bóng ôn trong lên kếm cứ vì ai chẳng mà lên cái nóng graphic lo cứ là mình này vì mình ai lên được mưa tới bác đạc kìa tôi lấy bây bún rô dư dụng thịt bằng bán đây bóng ôn cứ bóng ôn ai chẳng mà lên bán trong tháng dương sở đi graphic vì mình thích tới bóng ôn rồi bóng ôn là sập lên kếm cận ứng dụng cận trey graphic lên tiệm định máu cứ dưỡng ai lên rồi vì mình tiệm ôi internet ôi đa lên bán smooth chẳng nào bóng ôn và đây giờ như đang những đại vô vào graphic riêng tiếp thì bóng ôn mà thường không đã bóng ôn ứng dụng bàn to vì ôn hay việc đôi chia đó tí bên cho em ôn là xa là nhóm còn đề bằng hai bóng ôn bị thu sập một tấc bạn ôn là xa là nhóm bạn chuyện bị ôn nó xong dây nó thiết là chia riêng là đây đây tôi sao mà tôi ha là
ឥឡូវនេះខ្ញុំនឹងមានជាទូរស័ព្ទមួយទឹកទៀតដើម្បីធ្វើជាវីដេអូដើម្បីបង្ហាញចំពោះបងប្អូនបាទដែលគាត់ចង់ជាវនៅទូរស័ព្ទដៃមួយទឹកយកទៅប្រើបាទគឺបងប្អូនអាចជានៅក្នុង ហើយរបស់ខ្ញុំក៏បានគឺបងប្អូនអាចខលមកខ្ញុំមកបងប្អូនពេលខ្លះគិតអាចទស្សនាវីដេអូនោះគាត់មានគិតមានចរាចរណ៍គាត់អាចខលមកលេខរបស់ខ្ញុំឬក៏អាចតេតតងតាមលីងហ្វេសប៊ុករបស់ខ្ញុំបានដើម្បីយើងតេតតងគ្នាចរចាគ្នាតាមអនឡាញបងប្អូនបើសិនជាបងប្អូនតេតតងទៅចរចាទៅត្រូវក៏បងប្អូនអាចតាមមាននុកចិត្តចង់ជាវក៏ជាវតែបងប្អូនគិតដល់វាមិនស្រួលអុយអានោះបាទតាមទៅចិត្តបងប្អូនខ្ញុំក៏មានការបង្កើតប្រក្រមដែរបងប្អូនបាទវ
anh chị làm tên chuyện đây bằng ôn xa ta nhóm bàn gì bị bộc bị đau được chưa riêng cái cơn bằng ôn đi mình mình chỉ ca review nên chỉ còn chỉ ca bằng hai bằng ôn bị tu sắm tự ấy cái nhóm bàn bằng hai bị liệt cái nạp xe là bảo vệ mua cho mình luôn này ôn sân cho bằng ôn mình vua bạn mình vua rằng đăng bây giờ vivo cay vay cái sắm mua xin đi và miên liệt cái nạp vay tiết tiết bằng ôn ai không mình cái nào bị đau ôn sân chỉ nhóm thôi bị đau cứ việc chơi thầu về ngay bằng ôn để cho nên bằng ôn tôi sang tới miên arom là ai thôi nhớ sao bị đau bây giờ thầu về mà bằng ôn mà to bạn hãy bật sân chia video đó khi ông bạn với cả dây bật nhau vì mình cũng học của cô mà xuống bóng ôn xuống cánh tay tay tôi phong bóng ôn bạn hãy chị bị xếp bạn cứ ra bóng ôn để chôn tôi xin lại cho nên thôi mấy xuống bóng ôn ngọc lịch bạn cứ chạy like comment share subscribe bóng ôn bây giờ tôi bán video thay thay bị trong bán SENG official thì bạn cầm hai complete bạn chụp nền video cao cao thì bạn bye bye.